Häerzlech wëllkomm beim Podcast All About Your Money vun der Banque Raiffeisen. Hei geet et drëm, wat deng Sue fir dech maache kënnen. Spueren, investéieren an alles wat dozou gehéiert, ëmmer am Kontext vun dengem Alldag. Op de Punkt, no a relevant. E Podcast fir all déi, déi hir Finanzen an de Grëff wëlle kréien, well schlussendlech ass et all about your money. Haut hu mer eng Episod vun enger anerer Zort an zwar hunn ech den Ermin Kocan bei mer zu Gaascht. Wëllkomm! Merci. Fir déi, déi dech elo nach net kennen, Du hues 2021 mat zwee Kolleegen de Buttek 352 gegrënnt, wou ee sou zimmlech alles kritt, wat Sneaker a Streetwear-Häerzer méi héich schloe léisst. Zu deem Succès huet sech dann nach eng Digital Marketing Agence dobäi gesellt a méi rezent bass de och Deel vum Beirat vun der Banque Raiffeisen ginn. Dat ass jo en zimmlech impressionante Parcours awer schonn fir een, deen elo mol 30 Joer al ginn ass. Hunn ech nach ierneppes verpasst an deem Parcours? Ech mengen d'Intro war sou gutt, ech muss mer sou selwer verhale fir déi nächste Kéier. Mee jo, dat ass mol de Parcours mat natierlech e puer kleng Detailer dertëschent, wou nach bäikomm sinn. Mee jo, dat ass mol de groben Deel. Dat ass, dat ass scho mol alles net schlecht fir e groben Deel. Vu bausse, wann een op dat Liewe vun deem, vun deem Grënnertum, wat s du jo wierklech liefs, sou kuckt an och wéi et op de soziale Medie portraitéiert ass, ass et jo wierklech sou Big Life, Big Money, glamouréis, mee a Realitéit gesäit dat Ganzt jo awer dacks och e bëssen anescht aus. Wéi war dat bei dir? Waren do, waren do grouss Ënnerscheeder tëschent deem, wat s de der erwaart hues, par rapport zu deem, wéi et elo am Endeffekt war? Also natierlech mengt een ëmmer Entrepreneuriat, alles Big Money. Big Money ka kommen, mee kann een och mat Big Money ëmgoen? Virun datt ech Entrepreneur gi sinn, war ech Educateur. Dat heescht, ech kommen net aus deem Entrepreneuriat Liewen an ech hunn eng Experience gemaach direkt am Ufank, wou mir am éischte Joer wierklech e risen Ëmsaz gemeet hunn, wou mer bal zwou Milliounen am éischte Joer gemaach hunn. A fir mech war dat esou, ok, ech si lo de King an ech wäert elo expandéieren an ech hunn dat ganz Geld geholl an reinvestéiert, well ech sot mir, Wann ech dat elo reinvestéieren, da maan ech nach méi Geld draus. An jo, dono natierlech sinn e puer kleng Iwwerraschunge komm, wou d'Leit net matkréien, wou op eemol ech TVA-Bréif krut, wou ech Impôte bezuelt krut. An dann waren natierlech schonn e puer Iwwerraschungen. Dat heescht, ech hu missten och léieren, wéi ee mat Geld ëmgeet an jo, op eng méi haart Aart a Weis. Heiansdo léiert een esou am séiersten. Ech weess net, ob een dat soll esou soen, mee et ass awer, jo, et si vill Aspekter, déi guer net op, op de soziale Medien oder allgemeng an de Conversatiounen, déi d'Leit net wierklech opbréngen. Mee ech mengen, eng vun deenen Thematiken, déi net wierklech opbruecht gëtt am Entrepreneuriat, ass jo och, wéi, wéi no uneneen dass perséinlech Finanze si mat deene vun engem Business. Wéi, wéi gesäis du dat? Jo, also dat eent huet natierlech och mam aneren ze dinn, well wann däin Business gutt geet, dann geet der normalerweis och privat gutt. Normalerweis. Genau, normalerweis. Déi Aart a Weis och wéi een dann och mat Geld schafft, well ech soen ëmmer, wann s du fir Geld schaffs, ass et en Ënnerscheed wéi wann d'Geld fir dech schafft am Entrepreneuriat. An ufanks ass een jo och, Entrepreneuriat besteet jo am Fong e puer Deeler. Da sinn eng Kéier emol selbstänneg, do schaffs de fir Geld d'ganz Zäit. Dann bass de op eemol Entrepreneur, wou s de och Leit astells, wou e bëssen och fir dech schaffen. Dat heescht, du keefs der schonn e bëssen Zäit an esou. An dann ass deen drëtten Deel, wou den interessantsten Deel natierlech ass, wou s de wierklech esou Investor bass, wou s du wierklech Geld schafft fir dech esou. An dat ass e bësse sou déi, muss de e bëssen déi Switch maachen, esou wéini s de wou wëlls sinn. An ech mengen, Wann een och déi fast lane wëll, well ech mengen, mat Trësch hunn ech jo vill Saache scho gemaach, dat heescht, ech wëll och e bëssen de méi schnelle Wee goen, muss ee wierklech och vill doraus léieren, well ech hunn nach am Switch gewiescht vun, ok, sinn ech elo selbststänneg, sinn Entrepreneur a lo wëll ech och schonn investéieren an esou, mee ech hunn dee Background net gehat, wou ech wierklech mat Geld vill ze di gehat hat fréier. Dat heescht, ech hunn elo Gott sei Dank nach en Team an Ech léieren nach ëmmer ganz vill iwwer Geld a sief et dommit Saache gewiescht wéi Youtube. Ech hunn als Kand ëmmer scho sehr sou gäre Youtube gekuckt iwwer ee Channel wou ech mengen, wann ech mech net ieren, Finanzfluss. Huet dee geheescht, weess net ob s de dat kenns. Nee, mee ech mengen huet e puer Millioune Follower. Ëm wat geet et do? Wou ech Ëm d'Finanzen, ëm d'Finanzen wierklech vu Saachen, ech hunn wierklech alles getest. Vun wou ech méi jonk war hunn ech, ok ech ginn 600 Euro aus dëse Mount Maximum a fir net driwwer ze goen hunn ech einfach 20 Euro Schäiner an ech sot mer, ok 20 Euro den Dag, da weess ech wéi vill ech ausginn. Sou Topegkeeten hunn ech gemaach. Cash oder wéi dann? Jo, fir einfach den Iwwerbléck, den visuellen Deel vum Geld, well wann ee mat der Kaart bezilt, dann spiert een d'Geld net, net, gesäit een net direkt an voilà. Dat heescht, ech hu scho vill Saache probéiert, mee jo, Gott sei Dank hunn ech e gutt Fiduciaire, e gudde Comptabel, wou och e bëssen déi Saache elo geréiert. Fair, dat, dat mécht effektiv en Ënnerscheed. Wat géings du soen, wat mécht en Ënnerscheed bei engem Grënner par rapport zu deem vum Selbststänneg, also fir déi 3 Episo Episoden, déi 3 verschidde Parcours, dee ganze Parcours duerchzegoen? Wat mécht den Ënnerscheed tëschent engem, deen, dee laang vläicht bei, bei der Selbststännegkeet hänke bleift, par rapport zu engem, dee séier do progresséiert am Ëmgang mat, mam, mat de Finanzen? Bah, ee Saz, wou een oft héiert, ass, Geld ass nëmmen e Mëttel zum Zweck. Voilà, dat heescht, wann s de dee Saz wierklech verstees, sou, da kanns de och domadder vill maachen, well wann s de wierklech, du muss och wëssen, wat s de wëlls. Wëlls de Fräiheet, finanziell Fräiheet, wat wëlls de? Wëlls de Saachen erreechen? Dat heescht, du benotz Geld anescht, sou. Well ufanks, wann s de fir Konsum schaffs, dann ass dat eppes ganz aneres. Dat heescht, dat hänkt och vun dengem privaten Zil of, wéi s de déi Saachen erugees. Mee natierlech als Selbststännege bass de awer nach ëmmer Employé fir dech selwer, mee du investéiers am Fong esou vill Zäit wéi méiglech fir halt Geld ze maachen. Dat heescht, du léiers am Fong, wéi funktionéiert Geld. A wann s de iergendwann verstan hues, dass Geld, wéi Geld funktionéiert, dann mengs, mengen ech, mëss de och e bëssen de Switch op den Entrepreneuriat, well och a mengem Frëndeskrees huet sech ganz vill geännert. Ech hu lo, säit ech Entrepreneur sinn, hunn ech och ganz vill Kollegen eben kennegeléiert, also Leit kennegeléiert, wou grouss Entrepreneure sinn an dann, fréier hat ech wierklech ëmmer esou, ok, Wow, ech wëll vill Geld maachen fir Konsum an esou. Ech wëll, dat ass fir mech dann Status och, wann s vill Geld hues an esou. Dat war d'Zil dann ee Moment och? Jo, ganz am Ufank natierlech. Ech wäert net nee soen an et ass och net schlecht gewiescht esou, dat esou e bëssen als Zil. Mee dann iergendwann gesäis de, Dat ass net alles. Wéini ass et esou iwwerhaapt, do gëtt et kee Plafond. Well op eemol denks du der, wow, eng Millioun ass vill an da bass de op eemol, hues, léiers de ee kennen, fir deen ass dat esou den Daily an da sees de, okay, wat ech ni Wierklech esou e Plafond hunn, dat heescht do drop, wann s de dech do drop nëmmen orientéiere wëlls, schwiereg esou, jo. Wat géings du soen ass esou deng gréisst Lektioun mat mat Finanze gewiescht, souwuel perséinlech wéi och am Beruffsliewen? Boah, berufflech, boah, kann ech der direkt soen, dass Ëmsaz net Gewënn ass. Am Sënn vun, ech hu lo zum Beispill puer Businessen. Ech mengen, dee mam gréissten Ëmsaz ass den am mannste rentabelsten, soe mer mol esou. An dat war eng Lektioun, wou ech laang gebraucht hunn, fir ze verstoen, esou, well voilà, puer Businessen, wann s de ganz vill Geld méchs, mee du hues och héich Ausgaben, wat net iwwreg bleift, nëtzt der dat net esou vill. Dat heescht, dat ass eng Saach, wou ech ebe vill optiméiert hunn. An ech mengen och fir de privaten Deel ass och esou einfach de Cashflow, dass dat och funktionéiert esou, soulaang méi erakënnt wéi erausgeet. Klappt dat alles, da rullt dat. Wat kënnt dir an de Kapp, wann s du d'Wuert Geld héiers? Fréier éierlech gesot Konsum. Hautdesdaags ass dat am Fong nëmmen e Mëttel zum Zweck ass. Dat ass esou ee Sa, wann ech u Geld wierklech esou déi och esou finanziell Fräiheet, well dat ass elo eppes wou ech méi, säit ech och selwer Kanner hunn, ass dat esou eppes wou ech mer Fräizäit wierklech vill an Fräizäit kascht an voilà, dat heescht déi Saach ass eppes, wann ech u Geld denken, denke ech vill un esou Saachen, jo. Konsum ass jo awer och en klengen Aspekt awer nach ëmmer an och deelweis Konsum deen een net onbedéngt brauch, mee vläit esou guilty pleasures. Wat si sou deng guilty pleasures? Ma ech soen, ech hu jo am Marketingberäich an da sinn ech oft mat Clienten a soen ech, ech hunn eng Stäerkt wou gläichzäiteg och eng Schwäch ass an zwar ass dat de Konsum. Ech soen, ech sinn nach ëmmer e Konsumopfer, mee ech analyséiere mäi Konsum, ech iwwerleeën oft sou, ok firwar hunn ech dat kaf, sou wat huet mech manipuléiert, fir dann iwwer déi Saachen och déi Saachen ze verstoen an déi Saachen selwer unzewenden, mee Bei denge Clienten dann dee Moment? Jo, och bei mär, mengen Entreprisë selwer sou, mee jo, ech sinn nach ëmmer gären am Konsum, mee eppes wat ech ganz gären ass Restauranten, dat ass sou eng Saach wou ech wierklech net op d'Kaart kucke wat wéi vill kascht, sou, mee soss éierlech gesot hunn ech awer vill manner elo wéi ufanks. Ufanks hunn ech wierklech ganz vill Suen ausgi fir Saachen. Ech soen och, et ass näischt Schlechtes, wann een ufanks déi Erfarung mécht. Besser ufanks wéi e bësse méi spéit, wann et méi deier ka ginn. Mee déi Erfarung muss ee mengen ech maachen och am Liewen, datt ee sech e puer Saache gënnt an esou, well voilà, ufanks schafft een jo och mam Zil vill Geld ze maachen an dann. Wat mécht ee mam Geld? Ech hunn e puer Clienten, déi soen, Ermin, ech hu esou vill Geld scho gemaach, datt ech einfach mol keng Zäit hunn, dat Geld auszeginn. Dat ass zwar och e bëssen traureg, nee? Dat ass traureg och, well iergendwann soen ech, ech hunn och e puer Clienten, wou ech mer soen, Firwat schafft deen nach ëmmer esou? Well deen huet esou vill Geld gemeet elo schonn an dann iergendwann ass et net méi wéinst dem Geld, datt s de et méchs. Dat ass de Lifestyle. Ja. Fair. Wéi bleifs du motivéiert, fir däi, iwwer däi Geld awer en Iwwerbléck ze behalen? Well ech mengen, dat ass, egal op wéi engem Status dass de bass oder egal ob s du eng, en Entrepreneur bass oder eng Privatpersoun, ass et mengen ech awer wichteg ëmmer en Iwwerbléck ze, ze behalen iwwer deng Finanzen. Dat hu mer och an enger anerer Episod schonn thematiséiert gehat. Mee wat géings du soen, wat ass do sou den, den Déngen? Du hues d'Wuert Motivatioun gesot. Ech benotzen dat Wuert Disziplin, well Disziplin schléit ëmmer d'Motivatioun. Dat heescht, ech hunn am Fong nëmme Systemer e bëssen opgestallt, wéi zum Beispill, ech hunn 3 Salairen, wou ech egal wéi op d'Säit hunn, ëmmer fir den au cas où. Dann hunn ech eben e puer esou Saachen, wou ech einfach fix ëmmer Duerch Erfahrungen, wéi mat der TVA, TVA zum Beispill ass ëmmer dat éischt, wa mer Sue rakréien, dat éischt wat mer op d'Säit man ass TVA, fir halt net béis Iwwerraschungen, dat heescht alles am Fong scho programméiert mat Systemer, fir net do Iwwerraschungen ze kréien. Dat ass e bësse sou wéi mir schaffen, mee motivéiert och well ech halt och Ziler hunn am Liewen an jo. Wat sinn dann nach sou deng Ziler finanziell gesinn, déi s de elo nach hues? op deen drëtte Step, Investor, ze kommen, fir datt ech awer och deen Deel kenneléieren, well ech sinn esou eng Persoun, ech wëll vill léieren am Liewen a voilà, Entrepreneur hunn ech elo, ech hunn eng grouss Equipe an Investor, ech kafe elo och eng Entreprise op, dat heescht, dat ass och déi éischt Kéier, datt ech net eppes vun null opbauen, mee eppes kafen, wou scho funktionéiert, dat heescht deen Deel nach. A wann ech dann iergendwann op deem Punkt sinn, datt alles esou leeft, an och Geld Geld mécht, dann dat ass scho mol, da wär ech scho mol zefridden. Dann hu mer eist gemaach, gell? Ja. Wann d'Leit elo eppes sollen zréckbehale vun där heiter Episod a vun eiser Conversatioun, sief et elo den normalen Duerchschnëtts, jo, Mënsch souzesoen oder den Entrepreneur, wat géings de soen, wat ass esou een Aspekt, deen d'Leit sollen zréckbehalen? Sech fréi, fréi informéieren iwwer Finanzen an esou Saachen. An och elo, mir sinn elo hei um Raiffeisen Podcast, mee eng Saach wou ech elo och mer sot, firwat war ech als Kand ni op esou Saachen, ass ech war Invité op den Start Smart an scho fréier sinn ech éierlech gesot ni op esou Saache gaangen, Evenementer, mee dono sot ech mer, am Fong du kriss do esou deng Golden Nuggets An dann natierlech och fréi un informéieren, Youtube, egal, och wann, bon, TikTok, du hues vill Kanäl, wou wierklech och gutt Saachen erklären, mee halt, dass du. Double check et Genau, einfach. Dass du einfach fréi schonn ufanks, ufänks deng Finanzen e bëssen ënner Kontroll ze hunn an och weess, wat kascht. Wat kaschten déi Saachen an dann och e bëssen déi Wierder esou, wat ass Cash Flow, wat ass Ëmsaz an déi Saachen, wann s de déi Schinn Entrepreneuriat wëlls goen. Esou, jo. Mee halt fréi mat Finanzen auserneesetzen. Keng Angscht hunn, wéi s de virdru soos, dat ass en Thema, iwwer wat dacks net geschwat gëtt, awer fréi ufänken driwwer ze schwätzen. Genau. Du hues grad nach eppes aneres gesot, wat ech interessant fonnt hunn, Golden Nugget. Dat ass och meng lescht Fro. Wat ass esou de Golden Nugget, deen s du bis elo Matkrus, sou e Finanztipp, deen s du mat op de Wee krus bis elo, deen s de géings soen, no deem liewen ech nach ëmmer? Ech weess net, ob dat de richtegen ass, deen elo ech soll soen. Dat hunn ech eng Kéier héiere bei engem Looss et mol raus. Mentor. An zwar liewen ech och e bëssen no deem Prinzip, mee dat ass wierklech méi am Entrepreneuriat esou, dass hie sot, jo, ech Passen net op meng Finanzen mega vill op. Ech spueren net vill, mee ech kucken dann eben méi Geld eranzekréien, fir mer eben déi Saachen ze leeschten ze kënnen. Natierlech ass dat ass ee limitéiert, wann een dann en normalen Employé ass oder esou, mee am Entrepreneuriat geet dat. An dat ass dann e bësse sou gewiescht, sou ok, am Fong jo, wann ech esou liewen, datt ech einfach kucken, méi Méiglechkeete mär opzemaachen domadder, jo, dat ass sou een Saz, wou ech mer, wou ech eng Kéier héieren hunn, wou ech mer sot, Hä, ok, mee dono awer schon e bësse méi laang uwenden an net méng sou schlecht Erfahrungen domadder gemeet hunn. Dat war de Klick-Moment. Gutt, ech soen der villmools Merci fir déi heite Conversatioun. Souvill zum Thema Entrepreneuriat, wéi der besser Geldentscheedungen treffe kënnt an nach ganz vill aner Sujeten thematiséiere mer an den nächsten Episoden. All Mount kënnt eng nei Episode raus, déi der dann op alle bekannte Streaming-Plattformen an och op Youtube fanne kënnt. Merci fir d'Lauschteren a fir d'Kucken. Ech freeë mech, dass der dobäi waart a bis d'nächst Kéier bei All About Your Money, dem Podcast vun der Banque Raiffeisen.